Cónna bese de hún duan asé ziya. Ítara ekkán góror mazé bazar gorí de ziya. Te bazar gorí diyóre ítara bát loi zai híntu góttu. Mani dháke mikká tákiyóre forisoi diriya. Tara bát loi za, tarfore zasé, eri ítara bazar gorí de zuwa. Te yar kessú tarare diyóre bas dini tara há. Tar hodún tarare der. Íba ki bazar ki no luwa foribó beze? Naki mani asé de ín hái no faribó? Ar naki bas de ín hái faribó? Híyan ekká zainto sai de, híyan ekká gorí hoiyó na ze. Assalamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان الجميع، معزز membaran وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, honó maincór góror mazé honó Hindu ye, Borgua ye, Buddhist, honó maincór loiyóre taalluk bála óiyanor harone tara ek zagar mazé bosobas goré de yián loiyóre Hindu uggwáre otóba Borguare otóba honó uggwá Buddhist dormo mane de endilla maincóre Musolmane bát salon zodi randi diyóre, óntu base de ínoré íba ki hái faribó naki no faribó? Ar endilla randonor íballa buli hókum ki? Endilla sohozugita gora, endilla modot gora, yián íballa ki hókum? Ar óntu base de ínoré íballa hónor ki hókum? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, honó Hindu loi Musolman loiyóre ek zagar mazé bec din tákonor duara tara hás taalluk zodi ói baade Musolmanor góror mazé bazar gorí diyóre, Musolmanor bou zíain de randá bara gorí, óntu ziín niki base, íinoré hónnan Hindu ye zibáye niki diyé, bazar sazar gorí, íbaye ejazot dedde óile íballa hónor mazé honó osubida nái. Ar íbaye goijjé de íinor mukafat hísafe, bodola hísafe háile houk, otóba íbaye ejazot diyé de hísafe doiyé, hé hísafe háile houk, yián córan momnu no, yián córan najayes no. Tóile ze honó uggwá Musolmane honó Hindu, Borgua, Buddhist, ítara bazar gorí di baade, óntu base de jinis íinoré íbaye ejazot diyé de óile, otóba goijjé de íinor bodola hísafe ódde óile yó, Musolmane uggwáye hónnan, íbar fuain suain de hónnan, íbar bou zíain de hónor mazé córan mane no. Kiyólla hádis córif mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de asé, honó maincór maloré, arek ruwaitor mazé Musolmanor honó maloré hónnan jayes nái, kintu yó uggwár rozamondi loiyóre hónor mazé honó osubida nái. Tóile yá yó, Musolman zibáye niki randá bara gorí di baade, óntu base de íinoré Musolmanor góror mazé bou zíain de nize zodi hádde óile, íbar ejazot loi otóba goijjé de íinor bodola hísafe córan yiánor mazé honó mane dóra no za. Baki zoddúr fare óddur faitte dorhar no ódde óile, kafer mucrek íinor zorurot zodi no, tóile taawun gorón, ítarare dóra saájjo modot gorón, yián faitte no gorón, yián uttom beci. Há, zodi uggwáttu Islamor zodi íba Islam kobul goríbo de, Musolmanor ziín niki sefat ókkol asé, gun ókkol asé, akhlak ókkol asé, íin saiyóre íba Islam dormo kobul goríbo de, yiánor zodi acá ummid zodi bec ódde óile, tóile éttar mazé gorónor mazé aró behtor. Baki ete am hálotor mazé faitte no gorón, yián óilde uttom. Tóile uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab wazeh óile acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum, ji, onora aram asón acá gorí. Azkar añárar muftiyane keram, onora aram asón acá gorí, Allah taala onorare aram ar afiyotor sáte rakók, baki hayattan koum ar millotor hédmot goríbolla toufik douk, Allahumma amin. Te mufti sáb, ekkán sual diya, maincóttu fuain suain óile azan de de ziya, héçe kiyé morot óile duwá azan de, maiyafua óile uggwá azan de, ar kiyé dendha óttu azan de, Banda hor, tui de asé ekamot ho. Ere honnán sóiyi, ar maiyafuain morotfuain ek dilla naki bec kom asé. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين الكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tó uggwá báiye cúndor sual goijjé, jazahullahu khaira. Añár sailor sualor kúlasa óilde, uggwá cóñço baicca óiye dé fuaré azan dibar cómot mazé hanor mazé oñl diyoré azan diya ódde óile ki azan óibo dé, náki hanor mazé oñl no diyoré dhúlai dedde óile azan honó cómosya óibo, azan diya yián sóiyi no óibo? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre hádir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, noiya fua óiye dé íbaré azan diyar cómmonde foóila hotá óilde, baicca óiye dé yógguaré azan don, inor cómmonde ze hodún niki hádis aiccé, inor cómmonde bazu bazu muhaddisin keram ókkole, rawi ókkol bec kom óar harone zaiyóre azan dibó náki no dibó, yiánor mazé foijjonto tará bec kom óiye dé asé. Tarfore yó bazu bazu muhaddisin keram ókkole formadde, hádis zeggúa niki Hozorot Hasan bin Ali radiyallahu anhure azan diyé Rosule Islame, yógguar rewayetor mazé bout rawi ókkolor cómmonde ki lokal asé dé hotálla buli, bazukiye yógguaré sehátor dorjar mazé no niza, ar bazukiye yógguaré sehátor dorjar mazé sonodor mazé bec kom tákile yó oinno oinno turuk loiyóre bazu muhaddisin ókkole yógguaré sóiyi gorá diyé dé asé. Azan de dé ére hanor mazé oñl diyoré azan diya ziyán niki asé, hás gorí nomasólla ze niki azan de, íba óilde awaz boro óibolla buli. Ar cóñço baiccáre zeggúa niki azan der, e azan yóggua hanor mazé dibar cót fuattú hoctho no fan, duk no fan, mattro azan, edde ekamot, denda hottú azan, danda hottú ekamot. E bafe donor mazé awaz boro no ónnan yián óilde cóñço baiccálla buli yór mazé betar. Kiyólla cóñço baiccár hanor mazé awaz zodi bodda gorí zadde óile bicí boro gorí hane kobar no goríbo, hanolla cómosya ónor ehtemal asé. Ei hísabe hádisor mazé zekkán niki illot boyan goijjé, azan dibar cómot mazé awaz boro óibolla buli hanor mazé oñl diya foré dé. Tóile ehón eçé cóñço baiccár hanor mazé oñl diyoré zodi azan dedde óile, tóile azan íba boro ónor ehtemal bicí asé, ziyánor duara fuar hanor mazé cómosya ónor ehtemal asé. Tóile illot onuzayi buzá zadde ki, hanor mazé oñl no diyoré zodi endilla azan diya zar hoódde óile, tóile yiánor mazé yó honó osubida nái. Ar zodi dedde óile yó cóñço cóñço goríyoré, tóile ettór mazé yiánor mazé yó honó osubida nái. Kiyólla hanor mazé oñl diyoré azan don yián óilde ekkán sunnoti amol, ekkán mustahab amol. Yiánor cómmonde barabari gorón, yiánor cómmonde tanatani don, yián honó etebare no saze. E hotálla buli zitará niki hanor mazé azan diyoré, oñl diyoré azan der, tarár azan ó sóiyi ói zaiboi. Ar zitará niki oñl hanor mazé no diyoré azan der, tarár azan ó sóiyi ói zaiboi. Yián loiyóre tanatani donor honó endilla ki gunjayec nái. Tóile uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab ói zaibo buli acá gorí. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Toi hás gorí añárar fúañti ettukkún video fúinno de yíanolla cúkuriya. Ze honikkattú zodi sual táke de óile gele uottú tin nombor di nombor iín loiyóre contact gorí onora sualor juab ókkolore faiba. Hás gorí waiting gorá foribó. Aziya sual goijjó, aziya juab no faiba. Kiyólla hoó de óile gele eçé step by step serial asé. Toi engila tuáñr agottú ziín sual goijjó ín tuáñr agottú dibó, tuáñr ziín fisóttu goijjó ín tuáñr fisóttu dibó. Tuñí mazé mazé goijjó, sualore mazé mazé faiba de. Ótolla bóliyore, ehón sual goríyore, ehón juab dibolla, onora engila zoldi goródde óite gile, sualor juab ókkol no faiba, kiyólla hoó de óite gile, ar ítara Saudi Arab ottu ziín niki fotuwar board ókkol asé, ín tu der, ar iín fura duniyar wala ehón ki gorér, carefully listen gorédde ótolla bóli, ítarattú yó hás gorí sualor dó juab dite, mane questions and answer, ítarattú íinoré dite step by step diya foré, day by day diya foré. Eddine honó beggín di fare dé eno no, eddine honó zeto zone sual goijjé eto zone juab honó di fare dé no. Toi ótolla bóliyoré onorá ar arekkán hotá, zune sual goré úne beci clear gorí goríbolla kucíc goijjó. Onorá sual goró dé eçé hás gorí kemottu goríya kessú moloi sáb ókkol madrasar mazé fanná fora, ar kessú háfes sáb ókkole ezzahanor mazé fanná fora. Toi ekkána gorí fuain cúaindóre bon gorí zodi suallan goró dé óile maincóttu buzíte asán ói zaiboi. Ar ziíne niki Malaysia wagaira asé, ítara rastar mazé sual goré holla garir abas tabas beci ó. Hás gorí yíanottú basibólla kucíc goríba. Ar dase kiyólla en hoddé óile onorár ziín niki voice ókkol asé, íin social mediar mazé uçé, ar dase WhatsApp group or mazé share ó dé ótolla maincé sáf gorí ki gorí no fare, buzí no fare, ótolla onorá ki goríba? En hoddé óile ziín niki abas ókkol asé, íinoré ki goríba? Cúndor gorí zeto fare eto baiththá gorí, buzé fán gorí, hotá yían.